Grüß di zurück in The Long Dark. Wir werden uns vorbereiten auf eine große Reise weiter durch die verschneiten Berge nach unserer kleinen, wie sagt man, nach dem Absturz. Ein Häschen möcht ich noch fangen. Dringendst. Wir brauchen es. Ich bin ja normalerweise jemand, der sowas nicht unbedingt laut sagt oder so toll ins Mikro brüllt. Das bin ich nicht. Ah, du. Aber offen und ehrlich gesagt, jedes Mal, wenn ich mir das Spiel auftrau, kummt mir oft der Gedanke, das ist ein Studio, das entwickelt das Spiel jetzt, glaub ich, seit 2012 oder so, keine Ahnung. Ich mein, es ist jetzt Sorry, kleiner Mann. So. Den werden wir jetzt noch schnell zerlegen und dann geht's weiter. So. Ah, Trottel. Ich muss ja, wo hab ich den denn jetzt drinnen? Wart einmal, wart einmal. Da. Das nehmen wir mit. Und die Gedärme. So. Was mich fasziniert an diesem kleinen Studio, die entwickeln das Spiel jetzt schon seit 2012, glaub ich. Ja. Ich hab das Spiel damals gekauft, da war, glaub ich, noch nicht einmal der Story-Modus, wohl, der Story-Modus war damals schon drinnen. Das Spiel hat nicht einmal viel Geld gekostet. Ich hab ehrlich gesagt in der letzten Zeit, in den letzten zwei Jahren oder drei Jahren wenige Entwicklerstudios gesehen, die sich so brav und wirklich, die sich so brav um ihr Spiel kümmern wie Hinterland. Das muss man echt einmal sagen. Sehr wenige Entwicklerstudios. Wenn ich da auf die drei großen schau, wart einmal, was war das mit Games as a Service? Ich glaub, Anthem, Fallout 76. Naja. Ihr wisst, was ich mein. Der Herr hat einen. Ja, wir werden ein bissel was zum Trinken machen müssen. Ah, wir haben sogar noch was. Sehr gut. Er hat nur einen halben Liter getrunken. Wie schaut's denn überhaupt, also haben wir nix mehr. 1,18 Liter. Aber ich war ein Vollidiot. Ich hab leider keine Dosen mitgenommen. Ja. Oder? Keine Töpfe im Inventar. Toll! Kenny, du bist der Hirsch. Wir müssen, glaub ich, in was für Richtung müssen wir? Ich glaab, wir müssen da hinten weiter. Genau, von da sin wir kummen. 11 Minuten, komm bitte zau. So viel Zeit hab ich net. Und YouTube hat aa kaa Zeit. Kennten wir da warten? Da kenne mer nix machen eigentlich. Tagebuch, Waffen, Essen, Lichtquellen, Erste Hilfe. 5 Minuten. Also sobald wir des drum ham, werden mer noch schnell was essen und dann da durch ab Richtung irgendwo hin halt. Sehr schön. So. Zum Essen ham mer eigentlich, die kenne mer jetzt einmal essen. Trinken ham mer zwar nimmer viel mit, 1,18, des is über a Liter. Ich hätt gesagt, wir machen uns auf den Weg. Ah! Falsch. Falsch gedacht. Spiel speichern. Und zwar, wir nennen diesen Spielstand nach dem Happen. So. Weiter geht's. Na, wir sin von da kummen. Also müssen mer in die Richtung, glaub ich, weiter. Da liegt nur a Felsen. Wenn ich nur wisst, wo mer hin müssen. Oder müssen mer da weiter uffie? Ja, es is jetzt ein Tag vergangen, wo ich die ersten drei Episoden aufgenommen hab. Das is heute die vierte. Schau nur kurz auf die Uhr, es is 17 Uhr. Sehr gut. Ich hoff halt, dass mer da jetzt richtig sin. Wart einmal. Antibiotika. Da liegt was. Na, das sind Steine. Bin wieder zur Unfallstelle zurückgelaufen, ich Trottel. Also das Problem, dass mer bei der Unfallstelle, da is noch, hoffentlich, bis mer dort runnerkommen, werden mer uns noch mal kurz aufwärmen. Ja. Wasser hätt mer genug, Bauch is aa noch relativ voll, die Kälte steigt uns halt bedenklich in die Knochen. Komm her da, Steinchen. Komm her. Ja, okay, dann müssen mer da in das Tal runner. So, wir werden uns da schnell ein paar Minuten aufwärmen. Wart einmal, was haben denn wir? Essen. Aber ich lerne dazu, schön langsam. Gut. Los geht's. Aber jetzt wirklich. Nachdem wir in die falsche Richtung gegangen sind, geht's jetzt wirklich in die richtige Richtung. Hallo Hasi! Astrid. Where did you go? Ja. Blöde Funzen. Psst, sagt ma net. Hallo Hasi, Leckerschmecker. Oh. Whoa. Is that a wolf? I'd better keep my distance. Ma grad gedacht. Okay, vielleicht hammer Glick. Weil der is jetzt der mit Fressen beschäftigt. Okay. Whoa. Looks like some kind of radio tower. I must be closer to civilization than I thought. Ja, Junge. Ah, herrlich. Tut mir leid, Kleiner. Da is die Aas. Is da jetzt noch der, wo is denn jetzt der Funkturm? Der war ja da irgendwo. Ich glaub, da müssen wir. Dass ich mich immer ablenken lass. Das is ein Skandal sondershausen, dir sag ich's. My head feel thick. Ja. Da is der Funkturm. Ich glaub, da is der beste Ort. Gibt's da irgendwas? Egal. Ich glaub, wir sind da in Sicherheit. Ich werd's riskieren. Wir brauchen's dringend. Dringender denn je. Ah, herrlich. Schau, Brennstoff hinzufügen. Ah, herrlich, oder? Na, aber ehrlich, warum is die Astrid net so viel, dass sie bissel ehrlicher zu ihm wär, wirklich? Dann kam mer's da net so, weiß ich net, keine Ahnung. Dann kam mer's da net so wie e Brüllbock vor, vor ihr, ne? Wasser. Keine Töpfe im Inventar. Ich hab net mehr Dosen mit. Das is ja der nächste Schas. Und unbedingt irgendwas trinken will ich jetzt net, weil mer nimmer viel haben. Tagebuch, Hagebutten. Ja, es nutzt mir aber nix, wenn ich nix hab. Wart einmal. Wart einmal. Wie? Jetzt gehn mer mal da eina. Und zwar irgendwo haben mer, was is das? Fell. 82 Prozent Zustand, sehr gut. Aktionen. Zerlegen, zweimal Verband. Geil. Yippie! Ansonsten hammer eigentlich nix mit, gell? Na. 97 Prozent, den werren mer später zerlegen. Kenne mer unser Bett machen? Nö, gar nix von beiden eigentlich. Ich werd jetzt da mal zwischenspeichern. Spiel speichern, neuer Spielstand. Das nennen wir in Höhle wärmen. So. Ah, in Hölle, ja. Hölle. Wirklich a Hölle da, ich sag das. Ich glaub, wir werren uns auf den Weg machen. Schaut's, es wird schon Tag. Los geht's. Bissel aufgewärmt hätt er sich ja. Und unser erster Weg wird uns jetzt gleich mal in Richtung Funkturm führen. Ich hab zwar keine Ahnung, ob wir da jetzt was finden. Hagebutte, die alte Kutte. Ja, mein Freund. Funkturm. Oh. Krähenfeder. Whoa. Someone's just sitting here. Frozen. What the hell? Ja, wortwörtlich. Was zur Hölle? Schmerzmittel. Great. A town. Maybe I could find help there. Junge, du sprichst mir grad aus der Seele. Komm ich da owi? Na, das würd mich umbringen. Aber wir müssen uns jetzt eh schon a bissel beeilen. Schaut's, der friert uns eh schon. Can't feel my hands. Du hast eh alles an. Tch! Was? Ui. Wir müssen uns eh schon beeilen, weil ich glaub, irgendwas hat sicher schon unsere Fährte aufgenommen.